Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Nyai Maya Serang Banten. Assalamualaikum semuanya dan selamat pagi ya. Kali ini Nyai mau membahas tentang bagaimana cara simple batuk ya, ngatasin batuk, pijat ajaib ngatasin batuk. Batuk itu awal biasanya Nyai lakuin ini di sini nih, sebelah kiri. Biasanya dia ada urat terkilir. Batuk itu ada, kalau menurut Nyai batuk itu ada batuk karena terkilir ya. Terkilir di sini, kalian pijit pakai minyak ya. Ini dari sini dilemes-lemesin. Tunggu bentar. Nih, pakai minyak pelan-pelan ya. Ini biasanya terkilir di sini batuk. Itu satu. Yang kedua, biasanya nyainin di sini. Nih, sini. Hampir mirip yang kayak flu ya. Ini diginiin. Nih. Nih. Sampai sini. Sama kayak flu ya. Soalnya ini pusat angin di sini biasanya dia. Nih. Itu kedua, ketiga di sini. Nih. Nih. Sampai dianya lemes ya, guys. Nih. Nih. Di sini biasanya tebal ya. Nyumbat. Sama di sini urat nadi. Dan sama di kaki. Nih. Nih, biasanya di sini terkilir ya, guys. Nih, di pergelangan mata kaki diginin. Ini biasanya ada urat menggerenjel. Nih, ini dibenerin. Sama di sini. Ini biasanya tebal, guys. Kalau batuk, hampir mirip dengan asma ya. Nah, ini tengkuk ini dipijat arah ke sini. Nah, sampai dia lemes. Pakai minyak ya, guys, minyak zaitun. Nah, kalau yang cara simpelnya lagi, itu kan kalau pijatnya yang murah-murah. Ini jangan lupa juga yang Nyai bilang kelintingin, bisa juga gini cara simpelnya. Soalnya ini mempengaruhi semua, guys. Batuk juga ngaruhnya dari sini juga. Nih. Maksudnya ininya nggak benar, syaraf-syaraf ininya. Nah, ada yang cara simpel lagi. Biasanya dulu sebelumnya bisa ngobatin itu pakai obat OBH Surya namanya. Kalau nggak salah harganya 9.000. Ini nggak ada contohnya. Pokoknya cari aja di toko herbal biasanya. Toko obat yang murah meriah gitu. Toko obat biasa itu harganya kurang lebih 9.000. Namanya OBH Surya. Itu murah meriah tapi dia ajaib banget. Yang dulu pernah rasain itu satu. Kedua, bisa juga dengan obat Chinese namanya obat ibu dan anak. Cuman jangan, kalau minum obat itu jangan ngendarain kendaraan ya, soalnya pasti ngantuk berat gitu. Terus ada lagi cara satu lagi, kalau emang dia batuknya udah parah banget gitu kan, itu di sini. Nih, ini di sini dipijit sampai ngenteng tapi pelan ya, guys. Sama di sini. Nih. Sama di sini. Nih pas bahu ya. Nih, ini biasanya nyumbat di sini. Dan juga bisa juga gunain minyak biasanya bawang merah dulu itu Nyai kalau iniin bayi itu
pakai bawang merah, ingat ya, dua siung, tapi yang tunggal, yang bulat-bulat aja itu, ya kan, dicampur minyak goreng sayur, minyak sayur gitu, bisa dicampur sama minyak telon atau minyak kayu putih ya guys. Itu dicampurin semua ya gitu, udah dicampur-campurin semua baru. Tapi inget jangan pakai uang, cuman dipijet-pijet gitu aja ya. Itu simple banget untuk anak-anak, bisa untuk orang dewasa. Biasanya dia kalau udah batuk parah ini ngentel banget guys, ngentel banget. Nah itu dengan bawang merah itu dia bisa ngelancarin darah gitu, dan insya Allah dia ngenteng gitu. Semoga bisa dilakuin ya cara simpelnya yang mengatasi batuk ya. Jadi kalau dilakuin, coba deh kalian lakuin, itu enak banget, terus nyaman banget gitu. Jadi nggak perlu pakai obat-obat yang mahal gitu. Jadi banyak yang tidak mengerti dan tidak paham titik-titiknya. Semoga bisa bermanfaat ya guys. Nah, jangan lupa like-nya, komennya, and subscribe-nya ya. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum dari Nyamai Serang Banten. Waalaikumsalam. Selamat pagi semuanya.